pini Dillai Park along APHLC Sixth Schedule Awareness pen Mass Joining Program dak pilo. Ladak don 10 amonit jasemet BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC ta nelitum along pini nangjoin dun. Lapen ke nelitum along Kuki akhei nelitum along nangdun pemelo, nangcherapdun pemelo, athema Sixth Schedule pulote lake tribal area pusi pu apot, lake Karbi area pule pu ta kali, Kuki area pule pu ta kali, Garo area pule pu ta kali, lake akhei amen pen le la ke kali, itum aphan tribal kedo-an atum aphansi itum aphan nangpanonglo la Sixth Schedule ke. Lapusi non ke Garo atum lapen akhei kaprek atum Kuki Rengma atum anta nelitum along non ke nangjoin dun. Dimasa atum nangjoin dun, et lo do. Chini peme pensi vote nangkepidunsi keme kedi. Thangbak be poisa kelongji aphan, hemso kelongji aphan chot pulote chokchelo. Adet kacheraiji aphan, akhei kacheraiji aphansi nangkepidun nangji, nangpahai nangji apot. Lasi nelitum adet kacherai thekji, akhei kacherai thekji aphansi nelitum jasemet Sixth Schedule Constitution lapen akaprek kaprek aron nelitum thanponbomlo. Alanglitum chinilote election law ateng ke akemene amonit aphansi ingvai nangji pu apot election ahut alanglitum la ingvaipo pusi nelitum ningthe. Si bang 52 ke DC angno surrender detlo ke, jadi avedet si surrender thekthedetji ke. Dolo lake theklonglo. Theklong alam lo ke. Bang ilitum kachinine helo, itum achinilo. Chini nangji apotlo. Itum chinine det ma itum ron kedanji pulote itum kehotur ke chini nangji. Chinine te itum kedan un-edet si lake. Non ke Tripura ta Bongali Hindu atum si kecherai chip kedi. Miya atum ta kali he. Miya aphan lake rupo akam kali. Miya atum ta kali hadak. Bongali Hindu atum si cherai chip. Dak ta Bongali Hindu atum si nangcherailo ke. Hala Ajit Dey ke Miya kalidet ke. Bongali Hindu ke. Pini ladak 21 number Borjan constituency along, jasemet dak Dillai Park along, si nelitum APHLC mass joining cum Sixth Schedule awareness, mane constitution aputhak nelitum seke ason, si amei nelitum dak piponlo, lasi kadokave don 10 Congress, BJP lapen ASDC atum nangchepadunlo. Lapen jasemet ilitum dak kipi nangkok lahenlo, ajirding klui penlo, rat atum akar-i, APHLC asong pen Sar J I Kathar aphan chokha pon nangji pu dak nangkehang ajirding klui penlo. Sitame botor kaheno pen ajok arnisi nelitum 17 si kipi apotlo, patumi sitame Charchim along ta program dothukok ma nelitum postpone theklo, pini si nelitum dothunlo. Lahenlo nelitum intention mane te nelitum kamatha kemang dam ke lahenlo, ilitum non Karbi akhei mate Inglong aso akhei ke kesung binonglo. Lasi kedamtang chiklo jon aphrang Assam State Assembly along third grade lapen fourth grade voreng anghoi ta direct recruitment mate State Assembly pensi bang haladak MLA atumsi nangklemdet. Lasi lake kibinailo, inherent subject lo, grade 3 lapen grade 4 ke. De, mir alang kechor lapen chowkidar bell ketheng atum, lason a-post ke kibinailo, lapen akibi ke avelo voreng ke. Sitame la-an tame non abangke council atum along ajakong avedetlo. Tangte lake kesung kepadu kalima kalang kalanglo kedi. Lasi non labangso kesung pen chepajokji pulo tangte APHLC alongsi vangpet nangpo kadokave. Lapen pini Kuki pen nangjoin dunlo, lapen Garo atum ta do, lapen cultural troupe tame hini akhei atum ta dak nang perform lo. Lasi non kevangjilang abangke Siam atum ta nangjoin dunpo, lapen Rengma atum ta nangjoin dunpo, lapen Tiwa atum ta chingki-etlo non, lapen Dimasa atum ta lasonlo nangjoin dun-etpo. Lasi nelitum akemang abang lahenlo Sixth Schedule. Labangso Sixth Schedule pensi itum Autonomous State ta longji. Penang an atum abangke kachinine pen ajok Sixth Schedule ke bi-ong Autonomous State si nai. Sitame Autonomous State pu a-word konat penlo kevang. Dei, itum Autonomous Council pu pensi Autonomous State a-word ta itum Constitution along kejak kejok ponlonglo. Athema Autonomous Council pulote emethang pen kachari a-council, self rule pule itum matha damlo. Ladak aron itum selam longlo, vote kejok aron, lapen election kepado aron, lapen voter list kaselam, lapen election karjapdun anta angdengpi ingkoi along tribal alongri ahavar pu kipu do, laso ateng pensi itum klemdet nangpo. Lasi nelitum akemang abang ke lahenlo, APHLC henlo rat atum manghu nangnelo, don rap atum, don marli atum, APHLC henlo ahokpet inglong akhei mate inglong aso atum ahemtun pi binong lo. Lasi neli kachiningri abang ke Bokajan LA pen che area. Long live, long live, long live.